ប្រធានបាតយើងគឺនិយាយអំពីជំងឺធាត់បាទជំងឺធាត់និងជំងឺស្គមបាទជំងឺធាត់និងជំងឺស្គមបាទបានន័យថាធាត់ហួសនិងស្គមហួសតើវាជាជំងឺដែរឬទេបាទជាជំងឺដែរឬទេពីព្រោះមានបងប្អូនយើងខ្លះមកប្រាប់ខ្ញុំថាលោកគ្រូអើយខ្ញុំកន្លោឡើងរហូតខំអត់អាហារក៏ឡើងគាត់និយាយលេងថាផឹកតែទឹកក៏ឡើងកន្លោដែរអញ្ចឹងណាបាទហើយធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យកន្លោហ្នឹងចុះមកវិញអញ្ចឹងបាទចុះមកវិញអញ្ចឹងហើយក៏មានបងប្អូនខ្លះគាត់មកប្រាប់ថាលោកគ្រូខ្ញុំស្គមណាបាទស្គមណាគឺថាញ៉ាំបានដែរប៉ុន្តែចេះតែស្គមអញ្ចឹងណាចេះតែស្គមអត់ឡើងកន្លោគេសោះចង់ឡើងណាទោះបីឲ្យឡើងបងប្អូនផ្ញើវីតាមីនបំពន់សុខភាពពីសហរដ្ឋអាមេរិកក៏អត់ឡើងអញ្ចឹងណាបាទបាទការដែលចង់ឡើងគីឡូមិនឡើងហើយការដែលធាត់លើសគីឡូលើសគីឡូណាហើយពិបាកនឹងបញ្ចុះវាជាបញ្ហាបាទវាជាបញ្ហាអញ្ចឹងតើបញ្ហានឹងវាជាជំងឺដែរឬទេបាទជាជំងឺដែរឬទេបាទធម្មតាកាលណាវាជាជំងឺប្រាំងគេហៅប៉ាតូសែនវាជាជំងឺគឺយើងត្រូវសិក្សាពីវាសិក្សាពីវាគឺថាទី1យើងសិក្សាអំពីមូលហេតុមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យធាត់ etiology ណាគេសិក្សាពីមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យធាត់ទី2គេត្រូវសិក្សាអំពីគេហៅថាប្រាំងគេហៅថាប៉ាតូសេនិកតើអាការវិវត្តធាត់ហ្នឹងគឺយើងចេះតែឡើងកន្លោរហូតអត់ឈប់ឬក៏យើងធាត់ហើយយើងចោះមកវិញដោយសារតែមានបងប្អូនជាច្រើនមិនបានឃើញវីដេអូថ្មីពេលដែលខ្ញុំផុសចូលទៅក្នុង YouTube ដូច្នេះសូមបងប្អូនចូលក្នុងក្រុម Telegram របស់យើងដើម្បីឃើញនិងទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីវិធីចូលរួមក្រុមគឺសូមចុច link ខាងក្រោមវីដេអូនេះអាហ្នឹងណាបាទហ្នឹងទី2បាទហើយទី3គឺតើការដែលយើងធាត់ហ្នឹងយើងមានបញ្ហាលំបាកអ្វីខ្លះរោគសញ្ញាបាទដូចថាយើងធ្វើការឆាប់ហត់បាទយើងស្វាងភ្នែកបាទយើងមានបញ្ហាទឹកនោមផ្អែមយើងឡើងកូលេស្តេរ៉ុលយើងស្ពឹកដៃស្ពឹកជើងអីអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថាបណ្ដុំរោគសញ្ញាប្រាំងថាតាប់លោគ្លីនិកដែលបង្ហាញឲ្យលោកគ្រូពេទ្យដឹងហើយទី4គឺយើងរកមធ្យោបាយយ៉ាងម៉េចដើម្បីព្យាបាលឬក៏ដោះស្រាយឬក៏ដោះស្រាយអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យដឹងថាតើបុគ្គលម្នាក់មានសុខភាពល្អឬមិនល្អឬយ៉ាងណាគេមើលទៅតាមទម្ងន់របស់យើងគេមើលទៅតាមទម្ងន់របស់យើងដោយធៀបទៅនឹងកម្ពស់ដែលធៀបទៅនឹងកម្ពស់អញ្ចឹងគេមានតារាងរបស់គេដើម្បីឲ្យយើងដឹងថាយើងធាត់ល្មមឬក៏ធាត់ខ្លាំងគេមានតារាងរបស់គេណាបាទស្គមក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមនិយាយអំពីធាត់មុនបាទធាត់មុនគឺថាឧទាហរណ៍ថាយើងបរោះមានកម្ពស់ 1.70 ម.តើតែយើងមានទម្ងន់70គីឡូក្រាមណាកាលណាយើងមានទម្ងន់លើស70គីឡូក្រាមហ្នឹងគឺថាយើងធាត់បាទអញ្ចឹងណាណាកាលណាយើងមានទម្ងន់70កាលណាយើង 1.68 យើងត្រូវមានទម្ងន់ពី59គីឡូក្រាមទៅ68គីឡូក្រាមកាលណាយើងមានទម្ងន់រហូតទៅដល់74គីឡូក្រាមគឺយើងធាត់ណាណាយើងធាត់បាទកាលណាយើងមានទម្ងន់1.65ស្មើយើងសម្បោរ1.65ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវរក្សាទម្ងន់ពី57ទៅ66គីឡូក្រាមបាទបងប្អូនមកក្រោយខ្ញុំនិយាយពីទម្ងន់ពីកម្ពស់ខ្ពស់និងទម្ងន់ធ្ងន់ទៅវិញកាលណាយើងកម្ពស់1.65យើងមានគីឡូ70ឬក៏72គឺយើងធាត់ហ្នឹងយើងធាត់ហ៎កាលណាយើងមានទម្ងន់1.63មានកម្ពស់1.63យើងត្រូវមានទម្ងន់55ទៅ65កាលណាយើងមានទម្ងន់ពី59ទៅ70គឺយើងធាត់ណានារីយ៉ាងណានារីយើងនារីខ្មែរយើងច្រើន1.68ចុះបាទមានដែរ1.7អីវាមានតិចណាអញ្ចឹងកាលណាបងប្អូននារីមានទម្ងន់
1 mét 68 thử miên cái lô bị 25 tới 66 cái này dương miên cái lô đó 67 cứ dương thoát à chấm phút nè miên tổng ngôn 1 mét 65 dương thử miên cái lô bị 27 tới 64 cái này chắc 66 tới dương thoát à và cái này dương miên tổng cầm phút 1 mét 60 dương thử miên tổng ngôn 50 tới 62 cái này chắc bị 67 láng cứ dương thoát à cả na dương miên tụng ngôn mùi mai tha pram ư miên cầm pua mùi mai tha pram dương thở miên tụng ngôn trở lọt sai sập bầm bớt tơ hà sập bầm bầy cả lộ cả na dương lang đo hà bầm bốn cứ dương thọt ta cả na dương cầm pua mùi mai tha pi nè nè ri dương miên hạ mùi mai tha pi stray cứ dương miên tụng ngôn sai sập bầm muối tơ hà sập bầm bầy cả na dương chạp bị hà sập bầm bầy tơ cứ dương thọt ta hiểu nhé chẳng kê miên kê hai là tạp lô đã bằng chìa ẩm phí tùm nguồn ta ráng bộ rõ như riêng dẫn á dừng ai cho đọc bán nó khăn nông lại nhờ Google rồi còn nó khăn nông website xem và chân phép thuật và ráng hai ưu thá và obesity ân lì và dương chờ như vậy thá ở dương là ân lực lô lớn cái lâu chứ tam phía xa ông lấy ô vẹp phải chẳng dừng lại cái lâu buộc cái lâu thun chẳng á nè vì ai chia chùm ngư mũi thun thun ngầu thoát nâng á vì chia chùm ngư mũi thun thun ngầu vì ai chia chùm ngư mũi thun thun ngầu cú ai phải lại chia và xếp ba chợ bò nâng á nè thoát cứ tha bỏ chôm nâng ba nhà hát chiến nè sồm mà nâng dương dây bất á chẳng hỏi ban chia dương khơi mình tha tộc mai đi khi tha nơi bật tê chết khang chẳng ở đó tha bị bá chạp đàm tình đầy khăn ông kì krong rồi có chi krong chẳng tớ thơ xuân xa thiệt nạ đám bấy ai bị chia bà rốt lúc tớ rôm tớ hát pran tớ ấy chì krong chẳng đám bấy cắt bằng thói chùm ngư bà bị bố cà na bị chia bà rốt miên chùm ngư mình tha chùm ngư chlóng ấy xong bây chùm ngư nhọc khánh nâng á có chia bằng tốc rồi bỏ rõ tha phía ba lại nhắn á chẳng bàn dương chạp đào mê chá bà chạp bàn lục chạp đào mà dương hạt prán á đôi chìa xuân một vọt bà tôm mọt tà lê rư có xuân cho ba vị miên ai cả riêng rư có xuân cho ba mà đông xà la xà co lo cả đại dương ở toàn Covid cứ rư có start Olympic nâng cứ riêng ra tha phía ba lục chùm ho giang mách chùm ho đâm bay ai bị chia bờ rót nâng coi từ chia bá chùm ngư thoát đau khổ này bị bố thoát nâng chia bánh ha được nhôm chứ nghe nhôm cái lỗ là ạ không prăng nhầm tách là hốt đau sụp vàng này nhớ nè vàng này còn tay vì mình nghĩ nâng sạch rõ thì lỗ nâng tê bong sơn nết chẳng bạn dương sạch xa tiệt hai ấy bạn chỉ dương chập bia dụ ha sập nằm tới dương là ăn cái lỗ hơi mình nghĩ nâng sạch rõ mà mình bà nắng chia bài nhà để dương thử cho chơi cái này vì phụ dương bị chôm cái này dương thoát dương bị chôm nâng dùng ngữ ca cho há á bà từ đây luộc sạch sạch cha hi phế bà đôi chia dùng ngữ tận nôm ẻm giả bẹt đôi chia dùng ngữ rằng cái hai tha là gút à dùng ngữ bậc kêu ca cái lơ xít á có đôi xa thoát đôi chia dùng ngữ lại nhờ khoan nơi không có phải chia mặt tè ấy chỉ đám có đôi xa à lại dương thoát nâng đại dương thoát nâng đại chẳng ca thoát nâng vì ai thoát phần tâm dần dần bà này tha dương mà dụ được được nhóm nhưng một tí hỏi nè bà nập nờ dụ xam sập chấm nhưng cái lỗ học pì chẳng ạ nờ dụ xam bay xam buồn sai sấp về khi ông riệp ca chẳng khi ông miên này miên ở cái lỗ vì chặt sập học bay học buồn bà về khi ông câu bay cái lỗ khi ông làm ra hậu ta đã chặt bài sập cái lỗ anh nâng cái hai ta lớn sần sầm à lớn sần sầm nâng mình sợ ấy thì bà chuôn cá cứ dương thoát tăng bị khmer mỏng bà ổn phát tu chứ bồng bay bồng bốn nắm cứ chập đam thoát hay thoát là hốt mỏng thoát là hốt đo thùng chẳng ôn ta ở tròn rồi chẳng có miền này bà có miền đấy nè chẳng cả thoát miền thoát lớn sần sầm miền thoát bị cô mà mỏng bà bị khmer mỏng cứ ta ôn cả máu thoát mỏng ôn cả máu thoát bà hỏi hiện cho nên cái khơi thoát chặt đầm bị ảy dục ở lại nhớ a sập nam là anh tử trong một hai tới bàn chìa dương thoát dương bị khá dương bị tốt tới lỡ à ha à không sập máy này về sập bố nè về sập bố sập bài chân tư dương ở lại nhớ
dương sổ bộ calori dương nhằm bay dương nhằm nông băng dương nhằm nông bao dương nhằm tàu lông sao dương nhằm sạch cô cho khăn đôi chìa sạch cô ăn tập và học dương nhằm lại nhờ lâu món bằng bông dương nhằm trái sạch ấy ấy trả ơn chân tới phương ở dương thuật bà bọn tay nè khá có một rạp thạc nhóm nhằm tại trái dây lực rù nhóm nhằm tại trái hay nhóm nhằm tích tiết bọn tay nhóm nơi ta thuật bà nhóm nơi ta thuật à nâng chỉ bánh hà đại lục bế thờ gió màu sạc xà ta hãy thấy bạn con rê dìm hói quạt miên rộp bọp à hà trâm trời hói quạt nơi ta thuật tiệt à nông đại chia mù là hết đại diễn trang sạc xà đi lực hôn dành chắc cụ bếp cả ná sạc xà bì chung ngứ cư sạc xà bì mù là hết cả ná rô mù là hết ớt khơi cả chìa ba gò bà ra chây đây chung ngứ ấy cái đó ai ta ớt bắt mù là hết cứ cả chìa ba bà ra chây bà mù là hết đi mùi cư kê hào thà mù là hết đòi xa vị bắt ta phong xuân này vị bắt xong xuân này cứ thà ô dương lại miên ba nhà hà thì bác phong sinh này nâng bàn thả mục nghĩa rồi bác sẽ rơi riêng dường mục nghĩa rồi bác sẽ rơi riêng dường cho ta dương nhằm tật dương nhằm tật á bà dương nhằm tật còn tại vì ớt bác sẽ vì chết ta sẽ tật đoàn chân dương chết ta nhằm bà nực hơi nhằm thật là chân tư nhằm cô ca mặc bông chân tư ngay tích tật bư tư ngay tích tật đôn tư đừng nghĩa tư tức thôi mà đa ấy ấy chân tư tức cà lọc ấy ấy chân dương trúc phong sinh này ban đây tha dương nhằm tức đường nhằm phê sử chết dương nơi tại ốc cầm láng dương nơi tái mình bạch sệ anh ấy kia hơi thật trúc các phong sinh này chúng ta dương nhằm tư mình chạy bà anh ấy chăm lục hù bà dương tiết hết ấy bán chi nhằm tư mình chạy ở chết tắc liên anh ấy viên miên bà nhà bà vì vậy nhá anh ấy hơi thật trúc các phong sinh này hơi nhằm hơi chết là ốc cầm láng bà dương dương nắc chăng khơi thư thơ sụp mơ thơ sụp ở hạt mơ tờ sụp chật cạ mơ tờ suki sụp mơ dương chết ta tờ rốt a à hà na đã nhằm tới ơi miên cầm lặng con tai dương nhằm tới nơi tai khá miên cầm lặng anh nâng bệnh đà một ẩm phí tờ rút đó phong sư này nâng kì hành chẳng là việc bắt lấy một nghĩa xã rây riêng rồi bỏ dương kế kì nhằm tình tích tích cái chai kì miên cầm lặng kì anh chẳng là thôi khá lạc kết nhằm ấy ọt cả lãng á lưu hữu nhông bà hai kia miễn sạch lợt á tôi bà cho sạch lợt bây khai bà cho mà đông bà mùi khai bà cho mà đông nơi ta nhằm tôi ọt miên cầm lãng nơi ta asteni ta khom ta hát pra nâng kê đai nơi ta ọt cầm lãng bà anh nâng chì bà nhá đai dương bị bạc chừng kì anh nâng cả áo thoát đài bà ai thoát nâng thoát đời xa ấy bà thoát đời xa ấy chị tu tử kê sắc xa chị bật xác nhóm riêng kháng aesthetic nhóm riêng kháng cái sống phó riêng kháng cá thai đã xa sống phó phí là bồ đà tòa bồ mát ăn tè nà xe nà bà ràng thoát miên tập phí bà thoát miên tập phí cứ kê hai thoát đòi xa tức nâng thoát đòi xa khlanh thoát đòi xa tức nâng đòi xa khlanh bà chân ca cứ dừng dừng mơ tử mà nâu nâng miết thông á bà miết thông mõm bà con tay đọc bê dương ta chạp sạch quá cứ tồn tồn bà này là hàm hàm à hàm hàm à ở đám à bà này là hàm hàm thụ thụ chẳng á nè cái thụ thụ chẳng tất cả nâng đòi xa tập đòi xa tập nè khá là dương mơ bì chẳng ngái rụp riêng xăm xuống nè bà con tay màu chất bàn dương khơi miên khlanh khlanh khnót khnót mỏng kìa bà xe nơi là xong nóng con ấy. Bà ấy là được rụp á dương miên khlanh nơi cái lại nâng ạ bà thử ở dương thử lẹ là gì mong nè là dụ tâm sam thập nam sai sắp ấy cứ là nóng viên lao ông mong viên lao ông bưu co nóng mong bà tại sao khanh nơi đàn ông bà bên này riêng rí cứ miên mà đông đam đại nhưng ạ bà mà đông đam đại nó cứ bao ông vô mong bẹt khỏi áo tăng khli ở sở rô lê bà ở sở rô lê tóc mắt nơi cái lại bùa bùa chứ nâng cái hào gà ạp này cần đá này cả thuật nâng cứ thật khlăng chừng kê nhắn nè khlăng chừng kê chẳng hai bà tóc mắt nơi phần lợi năng ạ bà cứ nơi cả lại nâng thơ ai dưỡng cặp pin cặp bảo bà cặp pin cặp bảo yên chân tư bẹ ao ấy toa hiền là lông chẳng tới bàn thạc yên bẹ thầm liệm bẹ đại slim nâng ọt bàn tì bà chân ca thoát nâng cư thà tì mũi dương thoát đời xa trục phong xin ái tì bí dương thoát đời xa dương nha mà há đã dùng bố calorie bố calorie hay dưỡng ọt sơ thơ bố là cam
anh nâng dương đọc sai bán ấy anh nâng ở tài nhá dương ai đọc sai đôi lúc vừa xả lại giống đời xa bây giờ mình lôi mình cắt đôi chân gì ấy cái mình lôi mình cắt cái ai tới cái lại slimming care slimming care nó cứ cái lại là cái thơ mắt đọc cái mình cream rồi có lotion cái đầm bay khát đầm bay liếp đầm bay rập à cái lại anh khánh nó cái hàng à tìm mũi cái hàng ta lipo mang sờ thơ mắt ai khánh nó về riêu về lý tí pí cái hai cái tha hydro đó mang sờ từ mất ở tập như ngào à hôm po nó bị như bị ấy chân on chân tới dân khơi tha bị slim á phần tai bị miếng sẽ on cái thơ cái ta cái thơ pí ngay mà đòn rồi co bay ngay mà đòn rồi co bữa thơ hoàng ngay bị sực kia bị thỏa mặt bàn chẳng hạn đó chứ dương đọc sai bàn bà hơi dương lại nhờ nhằm mà lại nhờ sấy à ha kha đại mình sơ miếng calorie tới chỉ phải xài ở aha fiber như này là aha thật say và aha thật say dân tới có vi ở dưỡng công trố là khoanh nâng tập nâng bàn đài anh nâng bờ dưỡng lại nhờ bờ dưỡng lại thoát đời xa dương nha mà hát đại miên calorie tràn nha mà hát đại miên chiếc khoanh tràn chẳng nè bà hà bờ dưỡng dương đoán ấy dương riêng tăng vì chỉ lại máu cứ vì miên tập buồn một cái đại dòng khán cứ tìm mũi cứ protein tí pí cứ khoanh lipid tí bấy cứ glico bà bài ấy nắng cùng ai mẹ nắng bà tí bốn cứ mineral bà chiết rai chiết sodium potassium magnesium calcium mấy nắng bà chúng cá dương nhá mà ha để miên chiết khoanh cho lắm dương ớt sợi thừa cá à khoanh nắng vi mà nâu đôi lại nó cũng vậy á vi nâu nó ngọt co nó là nâu bình thường đó là nâu đậm đầy nắng nâu bà bốn nắng hay nâng nứ tạm phơi ăn đặc kỵ chẳng đời bà khác nơi trực cây nắng ạ thưa ơi trực cây dương lạng cái lâu giống con lá mà lá trực cây nắng thông đài bà chẳng ca bo rì phô à hà hô bà phô à hà hô đại chiều mù là hát đại dương khơi nhật ngọt cứ thay dương ác đọc ra ban vì dương là anh bò rồi phụp lớn ấy dương ai cho đây dìm tư bà về dìm tư dương ai chờ đô à ha tới vì à ha đẹp ảm phê đà miên chịt khlánh hà prai có dương có thuốc ở dương thoát đài được chỉ dương châu chật mà dương Việt Nam ấy còn chẳng đài mà dương châu chật á bà học năm tập thầy chật bâu bà chúa xâm lo mà chú khưởng hóa nắng dương mơ tư thắng ảnh ấy ớt miên khlánh ấy nhằm ta chú ấy nhằm ta chú thoát đấy nhưng miên phá ôn chứ đâu nuôi nhằm mươi vi thư lại cam co rung chả vì ớt hiên nhằm mà lại nhờ sạch ấy ớt hiên nhằm sạch ớt hiên nhằm phổng ti ớt hiên nhằm thấy ấy viên tâm lùi cho ta ca phá phun chẳng vì nhằm chú phật chú ở nghiết nếu ta thoát phinh hay khlắc nó vì nhằm ớt miên ấy bâu đế bỏ con nằm mấy con nóng với thoát mấy cáp bất bị nhầm phải cả na dương nhầm phải dương thoát đời xa chỉ tập tràn po à sau dồn nó việc bơ tập ở chỗ thật nóng cao thì cả tràn ở chỗ thật nóng sạch sài chìm tràn nữa nè nắng dương có bây giờ đang dẫn dương còn nhắm phải về dương còn nhắm em về dương còn nhắm mà lại khoanh chờ anh về bà dân sát đặt ngành à là bỏ nó sát đặt ngành bà đã về dương cụ bơ thắng ắt ở nhà mấy lúc hú bơ rom ran màu biên chân ấy chân bàn dương khơi nở gà gì ở kia dương á xây cái đó xây dương vậy ở tới à ta nở liễu ta nở khăm ấy nhỉ bà ta chập pi ha chiên tới cứ dương thoát khăn á khóc pi prang á phụ prang cái nát chả tới riêng vía sáng đôi pi của mộng chẳng thay xa cái ắt nhà mà vậy đôi đại lúc hú vậy nhằng dương ở đấy chả châu chật na phải bà tập chân lụt bánh trái của phải tập bánh sống của phải đóng ốc bà thấy phải có phải bỏ có phải bỏ có phải mâm có phải à ha bò rê bò bà cào à ha xâm mại đại dương thơ sinh kriếm bà thơ sinh kriếm bà đại dương thơ sinh kriếm chẳng dương rạc xá à ha áp nắng đầm bấy dương rực lún rồi có dương tập chung tơ xâm mò phù mộc anh dân thầy chẳng tùm loạp nắng bịt vừa dương tùm loạp to con máu đấy dương nhàm phải bà dương nhàm phải dương à ha à bà chẳng lúc hồ vậy mua là hết tại tại tí mỗi mua là hết đời xa rụp phong rồi nãy
vì ta dương phật tất qua là nghĩ tại ắt bắt sẽ tất dương nhằm dáng mấy cơ dương mình chạy rượu dương nhằm dáng mấy cơ dương ắt chạy đã sắp phía ai hiền xa đã mà cái lỗ thở à cái lỗ thở à mà bị nhóm nhóm năng ổn thế nhỏ thì nhóm nhóm chạy tới 30 bà nhóm chạy tới 30 mà chẳng dương lừa cái lỗ đời xa bởi nhóm cứ thay lừa cái lỗ đời xa ai dục của nhóm dục chấp bị hà tập lan tới cứ dương lừa ha na môi dương phơ ca mà ngày dương đau tạ bay buôn mai buôn trộn năng dương ọt ban cho nãy bây miên bê miên ấy tơ rõm tới ấy à bà sau phía hai nâng nông dùm não mà lại nhờ cà phơ ở cái lỗ dương chọc calori dương chọc miên tà rõm ấy bà miên tà rõm ấy bà miên tà rõm hay bà bốn ọt áo dương tơ rõm dương ọt ai tơ rõm nâu à cái lại nhờ hạt pran mọt tê lê mọt ấy đấy vừa tha giúp cái áo dương rõm dương tơ ba tơ à lại đang xin restaurant thì đang cái miền disco thấy chứ à nâng chọc lăng à dương rõm ta cả là mau nghe dương chọc calori là hốt đó bay rồi calori à. Chân rõm cứ tha phơ áo dương chọc calori khăn chiếng à lại dương thẻ con khăn chiếng dương tơ gym nơi cái lại cái hào tha cái lại club cái là tiệt à nâng á bà nâng chân chúng lúc to tiết mấy mua hai miễn phí cứ tha tìm mũi cứ mua hai cái học phong sinh này bỏ dưỡng sợ đây riêng bỏ dưỡng cứ tha dương dương thoát đòi xa bị bắt sợ đây riêng người ta dương nhắm nhắm ở trên chat ập bật clean ơn ập bật clean đừng ập trên chat đang được riêng sợi phát tất kết là sợi nó khơi tập phát thế sẽ chạy anh chàng chạy ta nhắm vập chọc vập lang chẳng tử mùi tiết cứ dương bùi gì này tịch mấy mắc cứ dương thoát mòn bà mùi tiết cứ dương chạp bây giờ dụng 20 năm tới dương lãng cái lồ bà hãy mùi hai tiếp để nhấp nhọp bóng phót cứ dương lực à hà dương sư bố á sọc dương sư bố bà bộ trâu bếch sư bố là bó nhám á bà bố là bó nhám á bộ bật tế ra hai xa lắm á sư bố á thì bố sư bố chi vẹt châm rõ nhớ nè sư bố chi vẹt châm rõ hình chẳng hình chẳng kê sừng kê khơi mùi tiệt kê sừng kê khơi kê thơ thệ tế nè kê khơi thệ tế kê khơi át ra nè thoát slap cho ra anh chương nè sàm anh nâng chỉ riêng đại dương prui bà rõm á bà kì tha chưa bật xếp bài hạ bệ đồ bà bài hạ bệ đồ nó cứ nè thoát mà anh nè sàm anh miên dùng ngữ bệ đồ nè khoan là kê sừng thệ tế khơi át ra nè đại lơ kì lâu nó cứ át ra mô rần nè đại xa chung ngư xem đối chi chung ngư là khu phép bị tập bộ chứng bay nắng bà chung ngư xa xài chia mạc té bà chung ngư lại nhờ tập ngôn phá em nâng lại chung ngư bà kriu nâng bà kriu cách nâng là xịt nâng anh nâng bay nâng đá nè thoát bà châu khăn bà hai xa xài chia bệ đúng nâng con xe con bà vì thoát bà bà vì anh chẳng mình nốt thoát ai to bụt bà hình chẳng dương ọt a chờ tô chất luôn ai nhỉ vừa thả ưu tí ho là dương dương to mà ha đa dương ọt phòng sọ khá lô bà rồi có dương vừa mạch dương lếp nam cho chít khlanh rồi có dương từ hạt pran dương từ nỉ rí dương từ salon de beauté dương từ gà lạnh slimming care chẳng dương nơi ta ọt sọ khá lô dương cũng tổ chật nâng mau phí cả ta bút bà dương đại mà phí đôn ta dương cứ ra chị đôn chị ta dương cứ hiến cả mặt chẳng vào bà dương dẹn chẳng á dương dẹn chẳng bà dương dẹn dẹn chẳng nâng dương cũng tổ chật dương kết tha nâng dương bạc bạc tiên mà chắc dương thàn chẳng đó ná bạc bạc tiên ai dương thoát bà bạc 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 โอ้ทอดคลาสติสก็ประจามองปีวิบัติในกรอบเป็นอังโดกรินไหนเป็นอังโดกรินอันนั้นตัวแต่ในอุสเยื่ออัตตอนมีนด็อกเตอร์ได้ไอเกตเตคังอังโดกรินแย่เนี่ยสเปซิลิไทจีมีนปอนปอนเมงก็ไม่เนี้ยไทจีปัตเต้ก็วัดมันตอนโดยในสระเกดีในสระเกดีกินมีนด็อกเตอร์ไอเกตเตคังกรอบเป็นกรอบเป็นอังโดกรินนั่งอ่ะปัญญงก็มีนะมีซินซิรักลักวัดใจบ่าด็อกเตอร์คังวิจารณ์ตุ้งเตอร์ลักวัดอาจจะจังยืงเตอร์ใช้มือออกมอนบ่ยืงใช้มือกรอบเป็นอังโดกรินบ่ยืงปีพรุจุนก้าวยืงประดามาอัมพีกีฮาวอีเปอร์ฟงชอนมังก็ติโกเซเรนัล
nơi không nơi không nơi không mà lại nhờ đầm ròn đồm dưỡng rạng dưỡng cư miên cái lại mới cái hai ra nơi bị lừa rạng nắng cái lại nắng cái hai ở cortico serena anh nắng vi chi nhạc bằng chân cọc bình mùi cọc bình nắng cả nà vì lãng kháng cái ta y bèo phong xin nào nắng vì lãng vì lãng kháng vì bằng bình một nghề chắc có áo dương thọt đại bà bờ sân na chỉ dương tới chút lục bè khang thọt đấy thoát nó đã kết thắng ở đây dưới mau nơi ta thoát bong ôn chị đôn chị ta miền minh miền là na thoát được luôn đi hai tay cổ dương thoát khóc kê dân dương ai tới chụp được hụt bét khăn nặng vì chị mình tìm bét cả là mãi tới kê miền nặng dân kì ai chạy mơ à cổ bình cortico serena nặng và sân na chỉ vì y bè phong sân na tới anh đang dương đồng ố ảnh thoát đời xa à cặp bên nâng tá cặp bên ông được riêng nâng tá lục cụ cật ở nam tới trường à lọt sai tòa nhà nâng bàn bà à lọt sai tòa nhà nâng bàn giống dương thì dễ làm pika chị ba là mùa là hết không muốn chạy mà nháy mùa là hết vì mình mùa là hết bay buồn nắng bay buồn nắng bà không chạy đá cho đá làm bay ở dương chấm làm bay ở dương chấm thì mỗi cứ trúc phong này là cái thằng dương một nghề sợi dây riêng dương vì ở lõ thì mình bắt ở vậy mối thì phí thoát bị không ai mau mỏng thì bấy chắp kia dụ hà tập tới dương lại người lỗ chỉ tu tới nè ná có đôi nè ná đấy hai tỷ bốn cứ đại dương rò khơi nhóc nhóc bầm phật nó cứ đời xa dương à lại bò được hồ bà há lược bà bị xé hàng dương trâu bệnh nó cứ phịa trà này bà hàng dương nó cứ nơi thai có thoát đại bà nơi Việt Nam có thoát đại đĩa thoát chừng chừng kia tầng ốc đĩa cứ khăng à bà bụng đĩa nó cứ khăng à dương dương mới con đĩa dương đăng à bà dương đăng à bụng đĩa bà đĩa thoát à bà hãy bơ Afrik chờ nè nè rì bơ rõ ọt sơ mìa nè nè ngá nè kê thơ thầy tê bà chẳng ca chịu bá dương đăng mù là hết bà xa nha chỉ dương thoát đời xa dương lại nhờ hộp chá ấn rồi có rộp bọp à hà lứt dương trời ta là anh chị tha dương trời ta bò rụp hộp à hà ở bàn trầm trời bò rụp hộp à hà ở bàn trầm trời vì xác trời bàn thói bộ lì tít nâng bộ khoanh tôi chia sẻ bài món nè bà để nhau mong ngay nhau ăn nhám sẻ bài món này còn nhau mà ở nhà mẹ món món bài món giống nhau nhám tàn trung này trung nó nhau bài vi chia sẻ sai tôi giống nè sai tôi chẳng tự bà hay dương đặt bình bò tự đặt sọ đặt anh chẳng tự bà glucid ha đại miễn chip em cái nấng cái dương cắt và thoi đây thì của lục doctor chuyên chuyên cắt món nè thiệt bắn nè bà cọt bàn đàm dương là về dương ngày dụ chắc và này pH sập tới công em biết công phải bị bà dương nhảm đó nhắn những công nhảm bà em biết bà chỉ phải xếp bàn trên ngựa bò bò trên đâu ở xong xa là bơ bà nâng phải mà rồi có coca cola bà Pepsi cola anh chẳng á anh nâng phải mà bà cà phê đã score trở anh chẳng có phê ở dương dương thoát đài bà tình tâm nâng có dương thử bằng thôi à ha đài sở bộ chiếc sâu dồn này sâu dồn Florida bà sâu dồn nâng thì mình nở dương hoàng ngay mệnh nhằm ta sâu dồn Florida dương nhằm sâu dồn Sophia điện bà à phong tia phải ấy á bà lô sạch cha hẹn cấu à bỏ phong tia phải ấy à phong tia nâng không bỏ lại bà không bỏ lại à nâng dương nhằm chọn có dương thoát đài bà và thôi phụ nâng bà hỏi à nhằm phải ấy nâng tiết vì chùm rối nhỏ dương clean mòn bà được thà bà học chăng á bà ban bà học rư tất khương rư mâm rư bò thầy phải ấy rư thư ở dương ọc bài tăng sàng mòn à nâng vì chân mòn bà ai ta nhằm phải ấy chùm rối nhỏ dương clean nhằm phải ấy thư ở dương nâng tất đo phê sạch chạc à nâng á bà nhân dương công nhằm phải ấy bê bà công nhằm phải ấy bê bà vừa thư ở dương clean bà cái bị nâng dương có ai bảo thân nằm nằm là hát nè bài xâm rạp nè thọt nâng tài môn nâng dương phở nằm nâng tận dương tư phân nạch chìm phòng
dương tư mơ tô cholesterol dương tư mơ khăn dương phòng bà năm bà răng đại bình dùng bà rong ra nó đó là nơi đập ra miên bì bà phết tìm mùi cứ li băng tìl nè ná có sko lấy nà li băng tìl nè chìa bà rọt dương sko cho ra hơn bà tì bí cứ genica genica rồi bà là bà rọt đó rốt tại vì thay lại nàng vì thay lại tình nhá vì thay lại tình bà thay lại tình xung mẹp nè miên nè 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 miên đi con nè thù thì ấy đã kì ai bà bàn đài bà chẳng chấm bua nè đại thoát đời xa prop pop mau pi à gặp bệnh ông độc kinh đại lục hữu như vậy mấy nấng cứ bua bua ipa function nằm mong corticosterone nấng gặp bệnh nơi lơ đầm rong nôm dương nấng bà dương tới tại chia ba bị xe bà chia ba bị xe mòn bà chỉ muốn lục hữu pet đã miễn ai cái tết ông độc kinh ngàn anh nấng tóc phèng sờ bộ lục pet thằng nấng nè mai dương ngờ dương ở toàn thời lục hữu nát cọt bọc ho thắc cọt specialist hàng tập bệnh ông lục kinh nâng nghề phân tách cụ pet medicine dành đặc là lục trẻ bà lục trẻ bà dương ai tới chùa cọt tới bà tới chùa tới miễn chủng ngư thoát khá tiết dương bảo bạn chị bà mỏng bà tụi bây dương phong mấy cô vì ớt miễn lạc tập hòa lấy chồng dậy ra dương thoi à ha dương thoi dương thoi à ha con ta dương khuyến đó khuyến nó dương không răng nhằm lơ đảm dương không răng nhằm lơ đảm nhớ nè bà không răng nhằm lơ đảm cái lỗi với can đà lạ ưng bởi xanh nè chị dương mình phải thoi tê dương nhằm mọi gì dương thê chắn dương control bàn dương control bàn nhớ nè dương control bàn chấn thoát phân hằng trực tiếp nhâm dậy piscom bà nhâm dậy piscom như nè là nhâm sẽ ta lại tục ta đậm bây giờ ai bong ôn dương miền mùi than trong này đằng sòng vật chia xa như thế này trong này đằng thang vật chia xa giống như a dương a chờ đọt sai đây luôn trường bàn khá chẳng dương a đọt sai đây luôn trường bàn khá bị phù lấy Covid có vì cho là hỏi bà hỏi vạ sáng dương chạm ban pi liên nè chiên ấy chẳng dương dừng khâm thà bà phân này chị ban chất sập phía rồi dương cất râm đọc liên cho cất râm đọc liên nè chẳng dương miên immunity nông xạ cùng mà cần là dương miên immunity nông xạ cùng vậy với viêu bơ tà rô lại nhờ thiệp thòm mạng đà mà vinh bà thiệp thòm mạng đà mà vinh chỉ được thiệp xung cung chạp đào mà rùa rùa vượt lòng vinh hang để tiêu sạch chém ấy chạp đào màu bài màu ăn ấy chạp đào màu ca chụp chùm hộp chọc chụp liêng ấy dương chạp đào mà tiệt à bà chạp đào mà tiệt à bà chán dương thở đằng bà nhà bị chôm bà dương cư chừng người thọt chừng người thọt nó dương dương mờ tới thọt mà bá nè dương nữa chỉ chuẩn thọt á à. Mập có mập sập thiệt lo á cả bớt mà này thọt miền trung ngữ trả ơn hỏi chi bằng tốc rõ bỏ rõ thả bà trả này chẳng rõ thả bị bá bởi xa nà chi ạ phi hoạt động bò ná thở tốc đội Việt Nam chẳng thở thơ à công viên à xuân cho ba xa thế là nạ ở thông xuân cho ba xa thế là nạ ở thông dương đam chư ở miền mình lúc chẳng tư dương chạy ở lại nhờ chạy ở Pissimon rồi co dương riêng Carola anh chẳng tới đâm bấy áo bị chia bờ rót dương từ hạt pran từ rom từ ai chân tư từ cầm san mơ khơi ở rồi bị chia khơi sạc chơi po bạch to ngay chân tư làm bay cắt bằng thoi stress và cắt bằng thoi stress đi cỏ ca hot người bị ca nghe chẳng á và hơi nhầm anh tỉnh tuổi và xa chiên cọt chân bị ca nghe cọt thứ ca hot ta mà du ta mà ca ta chụp nghiệp học khai mấy chân tư đại thư ai sọc mà tiếp chia bờ rót nâng bị chôm nâng bảy hà cái nào bị chia bờ rót miền bảy hà sọc tiếp rót thai bị bá có bong thai chia ba nâng chia ra bà bong thai chia ba chia ra rồi có bị bắt cùng cái xem xem bà chẳng dương là dây âm piscom bà scom bà scom cứ chia ra từ tam cru xả bà từ tam cặp ta lại nhờ cắt ta đâm nó phụ đại bà cái hào phát tớ Eriditea scom mà bà nâng mù là hạt mùi bà mù là hạt mùi scom đôi
tôi khu vậy chẳng riêng ai chưa à ta đang thoát màu bán ở ta đang thoát màu bán nhưng mà tì ho mũi cho ủ tì ho tha mà nụ bó tùm ngôn ơ cầm bùa mà mát hà phạm mà mát học phạm chẳng vì thử miên tùm ngôn thoa mà đá hà bầm bớt ta học sắp bầm mũi cửa lộ chẳng cần à tùm ngôn dư dương mà mát học phạm tùm ngôn dương ọt bàn hà phạm được có sai chiến là nắng dân cầu mà nắng nhầm vô tì ho bà rõ mùi nì rí chẳng này ủ tì ho tha nì rí cặp bùa mà mát hà phạm còn ta có thử ca tùm ngôn sai sắp bầm bớt tới hai phần bảy còn tới bữa tuần ngôn quạt cầm sai một sai pi sai bảy rồi có sam bảy sam bốn quạt cầm mà ba quạt cầm mà chẳng mua hai bọc cầm cứ tìm mũi cắt ta cua xa ba cắt ta cua xa cứ tha vì ai chỉ tập nọ phút thì họ dùng thì họ nè thì họ là phụ Việt Nam bộ Việt Nam bộ Hà Nội cứ cầm mỏng phía trớn á ba phía trớn cứ cầm chẳng áp bộ quạt nè xong ta chọp cho mũi cho ăn khăn ông bà cặp vắt sai cặp vắt ớt sơ ni tì ớt sơ cho bì bà rưu có lướt mà đo trong tầng hà ông nhân cặp vắt đại bà tại bộ phình cố thọt như thế anh ấn cắt ta chân đà nè class cô ông bì dù vào vầy bởi xa nơi vầy kì hà ở vầy vầy lụt loa nâng dương cặp vắt rộp bò bà hà dương cặp vắt rộp bò bà hà rù bà thòm bà hà đời chì à hà đại lục của vầy nâng vì mình sạch miền khăng miền score miền lại nhờ miền nào nắng cứ thay dương khoa dương nhám ọt cột quan dương cá nòng cua sa cây cọ được dương bìa bò trắng á được dương bìa bò trắng á trận buồn ấy dương khoa dương hộp tập bò rồi còn dương hộp hộp ở ha đại mình sợ miền chìm chìm anh chẳng có thứ ở dương score này bà cá score ăn nắng vì ọt miền vị bát ấy còn ngò thế quan thành chế dương chạp ở cả làng dương chạp ở cả làng dương thơ cá tới dương chạp hot sầm biệt chiêm dương tiệp dương coi chào hào dương ngược láng dương ngật mộc ấy chân tư bà dương lên ba lên ấy thơ cây la ấy mùi kia dương thơ ban tết dương ở cả làng mình là rón thà siết u ấy chân á na rồi xa sạch đom đèo phàm dương mình thơ khang khla ấy chân chân đại bà chẳng lưu bếp gót ở xua bì mù là hạt nâng mà có xua bì mù là hạt nâng có ai đăng thay dương xôm đầy xa à hà xua alimentation chẳng có ai dương nhằm vitamin này vì có chung cá ở dương miên vị bạc ọc liên à hà vì kia dùng ngữ này cái hai nâng cả hai vị bạc cọc bênh ông đô kênh này mà anh nâng vị bạc cọc bênh ông đô kênh này đại dương thử từ rốt lúc khu bếch ai kịch tế kháng ông đồ kì nhẹ nâng đại nhóm tại nà ra tộc máy cua tăng vì nhóm lai môn môn nâng cua tà miên lúc khu bếch nà mũi quật ai kịch tế kháng gặp với nhóm đồ kì nâng mộng tầm bếch đọc ra ít ba nhà hà rồi bó nẹ đại thoát xong rõ mình bán á ai nâng nẹ scôm nẹ là ưng cái lộ hói cứ tha không nhằm dần ná co lại mình thoát dần bà chấn vị bát gặp với nhóm đồ kì tại phương ai quát ớt khuyến mà ớt khuyến mà khuyến mùa hết sko mối tiết thì tha cái trang khơi nghiên ba nhà hà chùm ngư bà bọn bà hà chìa bà xếp nè ả dụ ở lại nhờ hà sập chân ám lãng còn ai nghiên chùm ngư hà rì cập bè anh chẳng bà hà rì cập bè anh chẳng còn sko còn nhằm ớt bàn anh chẳng tới còn sko ba nâng toa dương tơ khang bếp khang này chờ cặp bếp bộ viên tiết bộ bọn bìa hai chúng ta dương ách miên là polyp nâng bàn này thật đông bột ngôi nơi nâng cặp bếp hay dương tới có thư ở dương nhằm ọt bàn thư ở dương kinh ọt luộc thư ở dương chọc tâm ngôn lại bà chùm phúc mà nô sợi xôm kìa bà xác mê sợi á mình xảy được thà dụ bầm bơ bầm bấy bầm bốn chân nằm áo lút lo lo bà thoát ấy sạch chim ấy mòm muốn xếp tập bình với đọc bơ đọc bấy đọc bốn chạp đọc xôm hay ớt nhằm ấy mòn bà ớt nhằm ấy ớt nhằm à ha mòn bà ớt nhằm ấy có ớt nhằm ớt liên chân tư ấy chè xôm tư anh nắng cứ gọt miền chùm ngư mũi kia thà anorexia mental aromba quát á ọt khliên bà cứ quát ọt khliên à ha ọt ấy chẳng tới ai trời khăn ông cổ xa
บ่าหมดโตดหมดทมหรือก็ในยีสได้ปัตตาเอ้ยฉันจังเต้เธอไอ้ก้อนมีนรำกิจปิกาหอบจอกจุ่มเกลียสบายเองยังได้ก็สังงมเนื้อตาขนมประตูหรือก็ก็ตาไหลเหนือก็ไหลเหนือโดยท่าวัวตะลือเกมมวยหรือก็สักซาซาวเชียวไอ้มวยหรือก็ไอ้มวยจังเต้เธอไอ้มีนอารมณ์ก็คืออัดเคลียนอัดจองงามอันนั้นชี้จมือชี้จมือได้ยังไอ้ดอสไลบานี่อันนั้นไอ้ดอสไลบานี่โดยท่ายังเธอฮะพลายพลายไอ้โอนงามเต๋อบ่ายังนอมมีนละตะเพียบไอ้ยังนอมโอนแต่งามในห้างในกระไรนะแต่มีนปะจากการพลายพลายไอ้ก็เธอเอาอย่างกระไรกี่ฮะอานอริซีมองตาลบ่าบ่ามองตาลนั่นคือท่าบัดบองอ่ะได้การมันเคลียนอ่ะฮะได้รอมนั่งวีบาดบ้องอุณาญามหามาวิญบ่าอุณาอันนั้นถ้ากากาสะกาเราเวียงอันนับจิบ้านนั่งขมายนั่งปอนใส่นั่งชะนำนุสไรยบ่าอัดเสมียนนุปรเฮราจมปุ่มนุสไรจีดเซขมายไรจินเนจิกาตรอุณกัตตอดอลอะไรอันโอริซิมังตาลังบ่าอันนั้นสกอมอ่ะบ่าเนสกอมบ่าเนสกอมนั่งអ្នកស្គមមិនសូវមានបញ្ហាដូចអ្នកធាត់ទេអញ្ចឹងអ្នកធាត់ត្រូវតែមានណ লাই ញភ័យអត់តង់ស្ងច្រើនណាណាអ្នកធាត់អាជីវសាអាយុ5ឡើងអញ្ចឹងបាទចូលចិត្តវិជ្ជាចូលចិត្តអីហ្នឹងគឺថាមានបញ្ហាយើងមានបញ្ហាហើយបាទជីវសាអាហារនេះអាហារ fast food ហ្នឹងបាទអាហារអស់ហ្នឹងបាទសិតតែជាអាហារដែលឡាយញ៉ែធ្វើឲ្យយើងធាត់ហើយយើងធាត់អញ្ចឹងណាបងប្អូនអាចទិញសភៅហ្នឹងមកបាទអាចទិញសភៅហ្នឹងមកនៅបណ្ណាគារហៅកៅគេ 10,000 បងប្អូនចេះអង់គ្លេសស្រួលទេបាទស្រួលមើលណាស្រួលមើលបាទស្រួលមើលបាទមានតាំងពីកុមារក្មេងពីអាយុប៉ុន្មានទៅងុនប៉ុន្មានកពស់ប៉ុន្មានអីក៏មានដែរសម្រាប់យើងជាមេត្តាបៃតាអីអញ្ចឹងណាមេត្តាបៃតាអីអញ្ចឹងនេះសម្រាប់ក្មេងបាទប៉ុន្តែអានេះបើបងប្អូនមានបានចាក់វ៉ាក់សាំងគឺថាក្រសួងសុខាភិបាលបោះឲ្យអើបងប្អូនមានអាហ្នឹងឲ្យបានវ៉ាក់សាំងឬក៏យើងសម្រាប់កូននៅមណ្ឌលសុខភាពអីគេឲ្យសភៅសុខភាពប្រមាណហ្នឹងមកមួយអញ្ចឹងយើងមើលតាមហ្នឹងទៅណាយើងមើលតាមហ្នឹងទៅបើអូនស្គមពេកយើងប៉នអញ្ចឹងទៅបាទយើងប៉នអញ្ចឹងទៅហើយបើអូនធាត់ហួសយើងអាចពិគ្រោះជាមួយលោកគ្រូប៉ែតខាងកុមារបាទហើយខាងកុមារតូចតូចខាងកុមារតូចតូចខាងទីរក់អញ្ចឹងណាបាទខាងទីរក់អញ្ចឹងពោះពូប៉ែតកុមារមានទីរក់មានណាកុមារអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងបាទស្ត្រីក៏បញ្ហាដែរណាយើងមានបញ្ហាច្រើនណាបាទពេលយើងធាត់ណាយើងមានបញ្ហាច្រើនណាពិសេសអ៊ីប៉ែតង់ស្យុងការឡើងសម្ពាធឈាមបាទឆ្ងាយនឹងosteoporosis ពុកឆ្អឹងណាបាទពុកឆ្អឹងហ្នឹងក៏ដោយសារយើងនេះដែរហើយពេលខ្លះយើងស្វិតសាច់ដុំបាទយើងឡើងគីឡូយើងឡើងតែលើតែជើងយើងនេះវាអាត្រូហ្វីអីអញ្ចឹងយើងនេះទៅយើងគិតទៅដល់មូលហេតុដែលលោកគ្រូប្រាប់ហ្នឹងកាលណាយើងដឹងមូលហេតុយើងដឹងការជាបានឡាបាទហើយបើឡើងតិចតួចអីអត់អីទេបាទឡើងតិចតួចអីអត់អីទេបាទយើងធ្វើការយើងញ៉ាំឲ្យឆ្អែតឆ្អែតទៅបើណាថាបើឡើងខ្លាំងយើងត្រូវទាញវាមកវិញទាញវាមកឲ្យកពស់ហើយនឹងគីឡូហ្នឹងវាទៅតាមឡើងស្តង់ដាគេណាទៅតាមស្តង់ដាគេដែលគេមានរូបមន្តគេឆ្លងហ្នឹងបាទរូបមន្តគេឆ្លងហ្នឹងអញ្ចឹងអត់មានទៅណូអីទេថ្ងៃនេះយើងនិយាយពីសុខភាពបាទនិយាយពីសុខភាពចាស់បាទអត់មានប្រធានបទអីហើយហ្នឹងបាទខ្ញុំមកនេះពីរហើយមកចិត្តមួយម៉ោងណាបាទចិត្តមួយម៉ោងលោកគ្រូសុភាពមកក្រោយគេបាទមកក្រោយគេអាចមើលឡើងវិញណាគុភាពអត់ថត់អីហ្មងទេបងសវេតអីសិតតែ very good ណាយ៉ាប់ខ្ញុំបាទខ្ញុំខំប្រឹងតែកាហ្វេដែរហ្នឹងមិនសូវហ៊ានញ៉ាំអីបាទប៉ុន្តែខ្ញុំកុងត្រូលបានអត់ឡើងខ្លាំងទេ3-4 ឆ្នាំហ្នឹងគឺខ្ញុំកុងត្រូលថេអត់ឡើងទៀតណាវាអត់ឡើងបាទអញ្ចឹងយើងប្រឈមណាធាត់យើងប្រឈមណាយើងឃើញបងប្អូនយើងដែរធាត់បាទបងប្អូនយើងដែរធាត់បើកឆ្នាំនៅពេលលោកសងលោតណាបាទណាត់ដែរ
bà nát đai bà nam tật nôm bà em chẳng mẹ nà chân non nà bốt vì ọt chân bốn vì ọt à lời vì sẽ bầu hùa bà sẽ bầu hùa hả bọn bà cả dìm nơi hiện ọt nà bọn ơi ọt nà chạy ọt kê khám hà cho bàn bài tật xíu nâng chụp bầu phẻ á chụp bầu phẻ á khám hà khám hà mình chụp bầu phẻ mấy nà chụp bầu kê xin ngào sụp bà tiêu nâng cơ chân ngay nhọt cha bà đọc bê lâu hộp hết ca tiêu gồ tiêu bê hộp ca tiêu bà nông phang ăn tỉnh tôi nâng dồn lùi đặc bơ chôn ọp hãy bước bái phía chớn thầy nghiệt sâu tập nhìn thầy vừa phải chứ lập ấy khoản ba lập phải tôm nhìn thầy khăn áo ấy tỏ nhà tây ấy đâu phải ai vì như vậy ấy xa tư nhìn thầy nát và phía chớn nhóm nhằm trầy là nhằm vì chá áp đai trầy và nụ hướng vì thật ca phạt đồ nhớ nát và hãy bởi áo nhóm lếp nam lếp ấy nhóm ọp ọp toàn ấy bà ọp toàn hình nhà mê bà dân ca có ọt li băng tiêu có ọt hàm bằng bòn ai xôm có ọt chấm chấn nhằm tập nhỏ tập tài nhỏ tài tài cái thứ bị nhỏ lính nhá còn nhỏ cho nên lính cái chất ai kiếm á những tên sẹp chẳng ấy không tên tại bà Việt Nam á bà Việt Nam tài dương nhắm lỗ bà làm việc ăn sáng sáng hay về lính lên hai việc cần này mọt được cà phê nhá việc đặt nó on về lột cho nó làm cái chọc tụt mùi dần đó dương do mà đặt mình xanh dương dần từ mà nhà mà ta nhờ nó thì lò và một ngày mà cái chọc chân cái này không có nhóm sắp xa mơ à à đồ về sự trả là phục hiệp à việc ai mà xa năng thở ạ à tại nhờ nó cũng cụ anh nó là dương ta miền là amidalit nó á rinit a amidalit nó cứ virus virus hệ origin viral và viral và vì miền là rhinovirus vì miền là lại nhờ phụ hemophilus influenza đại nhóm đặc vụ nó hay nó coronavirus anh nó bị thôi ao dương là liệt trong một nông phong co một nghề hà nó dương nhà mà noni thì nó bạn bà bạn phụ xã bà bơn trắng ấy ở lục phụ xã này ở phụ phụ ở xa mau à xa mau dương prey á bà thơ tài thì anh nông miền lụ bà miền lụ hồ miền lụ cái chóp trong mỏng xa Việt Nam mình miền và anh nông này nó việc nhớ ở miền immunity ở miền là lại nhờ antibody là o á, làm bay tụt tôi năng virus, bị phù virus năng dương an toàn rồi khởi thân nam đi rồi, antiviral năng dương bà là Pfizer cái phơi cho mưa cái chân mau chẳng mấy, bà hơi thân nam chân năng nam đã sai đi, nam chân này ta cái xuống sắc bà ở nhà cho người covid prà năng á, vì miền vui trong prà vui nhiều miền chợ âm po đi đó, bà miền chợ âm po rồi mẹ bay về đi đó, bà trắng anh nói này nắng đau trong chân tới vì vừa ở dương ngộ nên immunity hay dương ở sơ heo mà dương ở sơ heo chân dương ở sơ heo chân dương ở sơ nhám đây lấm lăng chúng ta nhôm nhám mặt tai nhô mà cái chọc nâng tới dương plek nhám ấy bà dương plek nhám ấy á được thay đổi dương nhám fiber chân á dương nhám fiber à ha cái hai alimentation fibre à fiber food nữa nè bỏ ong lấy đôi đẹp này đi bà dương nhắm tới vì mình ri bong rồi bây giờ mình ri vì mình ri cặp bè dương với lên clean à bắp tin dương với lên lên nhiều trái clean á anh chẳng dương sọt cả lầu anh nhắn là bắp tin này tới nhầm và khóc mấy xa khỏi sao nhà anh ăn chăng đi bà ơ lập tin bắp tin này lập tin bà anh ăn vịt vừa dương ớt clean bà bị vừa dương ớt liền trái hết chân tới dương ớt nhám chân cái lâu dương sọt lâu dương sọt nhưng dày liền cả với cả là bà nhân bàn khăm ai dương tam khăm ai á tài khăm ai dương dương hai năm cái chọc chân á bà bị dương nẹt lật nâng miên quân là thua bà này thà mình bà lõm á mình bà lõm đặt nam bài bàn nam khăm ai dương phía trả ấn nam cái chọc cái đôi nam khuộc cái đôi sarai spirulina cái đó cứ tha nhập phần lật nâng trởn đã có tiền in bà ở dưới nhằm tới
dương nhằm tới dương sưu luôn dương bạp chư chập nông luôn nó thòm ta hát đấy nên cập tích in nè bà bài bàn chân tư ở chư chư ông chư chư ai nhây tư bạp chư tư sai bạp ấy tư bạc kè hình thà bạc kè nè đại tá dương lia ở sắp sắm hay đại lục bếp ở thiên bà dù vậy nè cục bếp áo cập tích ít bộ đại gia mê ta dồn ấy áo tích tui lệch bì ngay ấy dân rơi rì cọp ra màm bùl bìm bùl ấy cái chốc hời đào bê ở sát bà rán cả nà gọt ạc mình quân ở thóa gọt cân gọt cho ạc nam bê nâng mọc cân lia dù môi xa lia chi mà sao chông ấy chân tới rì cọ lia chì công bì mê dù môi ở lại nhờ nam khá lạc đà bẹ gà đà phà máy bẹ gà đà bà rán chân tới dương nhằm tới dương suộc luôn tân tai phòi bị bạ nhằm dù tới thoát đời xa nộ y bé functional corticosterol và phụ ảnh nâng vi chùm rốn nhau nhà à cả lập bình ăn đồ kinh dương đàn nơi lơ à cả lại nằm rong đồn nâng vi chân mà chả đánh thử ở thoát thoát hâm ngay khỏi miễn bà nhà hạ sau nằm rong đồn chịt bồn bình khuôn bình chiếm dương tờ liền chiếm ê màu giả lý ọt đối hay ọt thân khâm tha rù hề chẳng bởi tha dương phơ ọt sắp bổ rán dương phơ ê miễn quân là thỏa điên cùng cho sắp sắp máy máu và lòng vì phố hát ấy bạn khi mình ao lý sắp sắp máy nó không ở lại ở sắp bổ rán nâng vì phố ở sắp sắp máy kì miễn rán kì tha kì miễn ở lại nhờ kì miễn mẹ kì tế pra ở sắp ghiết pra tích đôi mê đi cầm mong dần bởi lúc hùng phê kì phở tháng năm ấy kì miễn đô kê bà mán miligram chân tới dùm mẹp cho người ấy mà nốt tầng ngôn ấy hỏi đi rê đuôi trái tầm mong đi rê đuôi trái tầm mong ra cả chị ba mình ơi lướt bì pram tháng ngày dù tì hói nè mình ơi lướt bì pram ngay xong bê tháng năm bà tọ cho mò bà đôi lếp bà đôi chân kì đồng nông dạc bê pram tháng ngày dạc bê khlây nâng vì ọt miễn ếp phê sư gồng đè đó bê ở sốt bồ ràm đài mình trắng nằm lùn nằm xôn ấy tức mông mây chân tới dương lia à đạch ra mê ta dôn rồi có prap ni dì lâu nấy ở bài ban rồi dịch vết dậy nâng vì thả cả nà nâng dương nhằm tới việt phương ấy chùm rối nhà nụ ôi vì một nghìa vì trái đất ở dương khuyền bài ban mình cả lăng thoát đệch lụa sâu vừa chân tới cầm đến mà sợ tốt dương khâu trong rong nồm bản bà nhắn nghe bà những bạn tầm khán nơi lớn sau là thoa rồi bỏ nhẹ đủ và hai bằng bò nâng hồn chạy nâng hay nâng cả nạ ca mạc ca trút bình nất con đập hiếp ở sọt nâng tiệt sọt rừng rầm an lấy xe này hà nâng tiệt bởi dương ngọt xe mà tròn nâng nâng bánh hà miền là hốt bà chìa bà rọt dương phố nhẹ lụ à là bỏ ở hình chân chân cứ bà ca như vậy chá bà dương vụ bên dây ắt cá thì bà phục chìm rồi mốc á ca như vậy á bà ca như vậy á hồi dương đại trẻ đăng tìm mua dương dây ách cá tìm pin này dây tới dương khám mát nè trẻ đăng rư cọc rù bà chi đại trẻ đăng trên dương dân dương ách tập pro bộ bạch ấy bàn chân tì nhớ nè chân lưu khu xong phải tô ở đây cái thật lọc đăng á xa thân nam khá nè chật kháng ú nằm phê xa bọ nằm phê tăng bật tè lưu khu ơi đọc chào đăng cà rong đẹp mấy đáp chẳng mèn vì mình chẳng á cần là có cái ít tham bài bán nâng lý cho mùi xe tham lý cho mùi à cục bà xôn xôn tập mông hà nâng à đây dạy cái nâng bà với còn lý cho mùi nâng spirulina xa rai spirulina nâng chẳng tư bà anh nâng chìa bà anh dạy bị bếp cái chìa ốc cắt cam chìa criminal mùi anh bà được riêng nhiên này nóng á bà được riêng nhiên này được riêng riêng hiến riêng thà sọt chìa phụt một pì nhá nè nè mình riêng pì ở sọt mình ai pra ở sọt ở bàn trầm trời thì pì pru ở sọt kì miên mẹ cụ tê pra kì miên vài chân nà nụ kram ở sọt cho bạc đó ha bạc đó nà bà này thà sọt vì miên ăn đi cà sông vì miên công ta ăn đi cà sông bà này thà viện chị bà phong vì bóng khoan sọc thiệp hồ chẳng á chẳng nhưng mình ơi ta dương trong bà giặt tập ọc nít đâm bây dương trong bà giặt ban toàn là dương miên chùm nét đăng đây ba dương bà giặt mất bà dương ọt đoàn thà nâng vì ơi tô ơi dương phòng chẳng nè bà ơi tô khôn ơi tô phòng bà nhỏ nâng thơ khôn anh đã bỏ ọt bà ấy nhưng
ខ្ញុំអត់ពេលពីមុនខ្ញុំធ្វើទៅស្រុកចិនបានលុយច្រើនណាហើយខ្ញុំទិញពីខាងកំពង់ស្ពឺបាទខ្ញុំហាលឲ្យក្រៀមខ្ញុំចប់ចប់ខ្ញុំលក់មួយចំណេញជា3ជា4ណាបាទធ្វើអស់100អីលក់បាន3 400បាទលក់ឲ្យគ្រូអត់បរាណនៅនោះឲ្យឥឡូវញោយើងនៅភ្នំកវ៉ាញោរ៉ាល់អីអីហ្នឹងវាអស់ហើយគេដុតខ្ជូងបាទគេកាប់ដុតខ្ជូងខ្ញុំប្រម៉ូទិញអត់បានបាទខ្ញុំប្រម៉ូទិញអត់បានវាអត់គ្រប់តាមគេកំងហើយខ្ញុំហត់ហត់ផងដើមឪពុកមីខ្ញុំគាត់នៅខាងកំពង់ស្ពឺគាត់ធ្វើឥឡូវខ្ញុំអត់ដាននាំទេកាប់ពុតញោហ្នឹងនាំទៅដល់ស្រុកចិនហ្នឹងខ្ញុំនាំទៅច្រើនណាបាទខ្ញុំនាំទៅច្រើនណាខ្ញុំមានរូបថតទាំងអស់រូបថតខ្ញុំចត់ខ្ញុំច្រកវាយផ្លាអីជាអង់គ្លេសអីយ៉ាងហ្នឹងណាបាទយើងផ្ញើទៅរបៀបជាកដោជាអីទៅ4-10-20គីឡូអីអត់អីទេបាទអត់អីទេខាងក្រោយខាងអីគេអត់ដែរឆៃឆេទេគេអត់ដែរវល់កោះរូបអីទេអាហ្នឹងហ៎បាទកុំឲ្យតែយើងទៅចំនួនធំបាទយកទៅលក់បានលុយរហូតហើយខ្ញុំដឹងអាហ្នឹងខ្ញុំដឹងអាហ្នឹងបានខ្ញុំចេះតែញ៉ាំទៅខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំទិញខ្ញុំជិលទៅខ្ញុំទៅទិញវាថោកទេវាអត់ថ្លៃទេរបស់វៀតណាមហ៎នេះហូងចាក់គេបាទចាក់គេហ៎នឹងឡងសេអីរបស់វៀតណាមឯងបាទគេធ្វើទៅរត់វៀតណាមគេទូស្គាល់នេះរត់គេរត់គេទូស្គាល់អញ្ចឹងយើងញ៉ាំទៅយើងកក់ក្តៅបាទបាទហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងនិយាយកុំឲ្យបែកគឺថាຕົកប្រធានបាត់ផ្សេងទៀតគឺថាទី1គឺយើងយ៉ាត់ចាប់ពីអាយុ50ទៅបាទយើងប្រយ័ត្នឲ្យមែនតើបាទហើយបើយើងអរឡើងយើងញ៉ាំអាហារត្រឹមត្រូវហើយយើងអត់មានដូនតាយាយតាកងម៉ាយើងធាត់ទេចាប់តែយើងធាត់តែយើងហើយធ្វើមិនមិនបាត់តាក់តងលោកគ្រូខាងទៅពេញអង្គដូក្រិនឯកទេសខាងនងមានមិនអត់ទេមានអ្នកតកែខ្ញុំអត់រៀនខ្ញុំនិយាយត្រង់ខ្ញុំចាស់ហើយខ្ញុំដំសំរងនំរួចខ្ញុំតែរឿងអាឡាក់ស៊ីនឹងទៅបាទអាឡាក់ស៊ីនឹងទៅបាទអាឡាក់ស៊ីនឹងទៅបាទអញ្ចឹងយើងមើលយើងឆែកមើលអាកពញ្ញងដូក្រីនយើងជាពិសេសទីរ៉ូអ៊ីតបាទទីរ៉ូអ៊ីតមើលបាននៅឡាបូឡាបូរ៉ាតយើងឥឡូវមើលបាននៅយូមេតនៅអីយើងមើលបានណាបាទទី2គឺអាក្រពញ្ញសេរេណាលនឹងបាទកន្លងសេរេណាលនឹងខ្លាច់ដូវាមានពាក្យបរាំងថា hyper functional បាទកកទីកូសេរេណាលអានឹងបើបញ្យល់អានឹងវាមានម៉ាឡាឌីមួយទៀតយើងទៅយកយើងអត់ទៅយល់នៅក្នុងឡាញហ្នឹងឯងបាទមានម៉ាឡាឌីមួយទៀតដែលធ្វើឲ្យមានអាហ្នឹងអា hyper functional cortical serenal ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនប៉ុណ្ណឹងបាទសូមអរគុណដល់បងប្អូនកូនក្មួយមិត្តភ័ក្ដិទាំងអស់ដែលចំណាយពេល1ម៉ោងតាមដានវីដេអូ live show ហើយក៏សូមអរគុណដល់មកប្រាក់ Facebook បងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែល view មើលឡើងវិញបាទបន្ទាប់ពី live show សូមសិទ្ធិកោឲ្យជួបនឹងពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈបារិ